banwaan. Mga tugang, kung iisipon ta, kung dahil sa nadigdi sa pandemic na ini, napakasurtitang maray na nabuhay kita sa panahon na ini. Panahon na igwanan in internet, may Facebook, kung may kaipuhang kang maaraman, may Google. Kung gusto mo mag-relax-relax, medyo magpasaling ka dikit, igwaning TikTok. Masurti man kita na igwanan in cellphone kung nagigirumduman tapakang panahon. Ang telepono sa kaada harong sana, asin siguro maray ng 30% ang harong na igwanin telepono. Kaya kang panahon, kung makita nin telepono, natuktok kita sa kataraid ta, na igwanin telepono asin nakikiulay na kung pwedeng makiapod po. Na minsan nga ni ang kataid ta na may telepono, nauuyam naman sa sato kababalik-balik. Minsan pa nakikiulay pa kita sa kaparty line, taigwanin kuroniksyon baga kumpirang harong. Minsan nakikiulay pa kita na pwedeng pakibaba, tabi ta importante ang apod. Na minsan na resulta pa sa iriwal, nakakakuha pa kita ng kaiwal. Ngunyan ba nga tugang nag-ugma na? Isipon mo may sadiri ka ng telepono sa bulsa. Dawa magsaing ka, nakakaapod, naapudang ka. Kung importante ang sa imong kakaulayon, dukuton mo lang sa imong bulsa, idayal mo, yaw na. Dakulaon mga tugang ang bagay, dakulaon na bagay ang asinso. Kan teknolohiya sa buhay kan tao. Tanagiging pasil ang paghiro-hiro sa aral daw na pagkabuhay. Pero, tanaw daw may mga tao na ang asenso sa teknolohiya, bako sa nang gamiton sa karahayan kundi ginagamit sa kalukuhan. Ikada kaaging mga aldaw, pira itong nadangugtang mga bareta. Naigwa man kita mga kababayan at ang nagtsatsaga-tsagang magtrabaho sa mga food deliveries. Ang mga naluloko. Asin kung minsan nakakapag-abunar, kasi nag-order ng kakanon, nanluloko sa naman, na dahil ma-identify kung si Isay. Minsan man, igwanin mga 50 food delivery sa sarabay na nag-arabot sa sarong-harong. Tapik para apudan man kan nanluloko, asin anas inorderan ng kakanon. Igwa man inaarapudan na sinasabihan na may bomba ngayon sa irarom kan sa imong tukawan. Kaya, ang mga tao man doorulagan tanhuna igwa talaga ng bomba sa irarom kan lamisa o tukawan. Pero ang problema tada ay ma-identify kung sisa yung kaksadiri kan telepono. Kaya mga tumong ultimong sa Senado ngunyan, ang pinag-uurulayan iyo ang report na igwang mga nag-uorganize na nin troll farm. Mga tao ini na sinusurugo para rauton ang sarong tao, lalo na ang mga kalaban sa politika. Ina ang mga taong nagpaparapalakop nin mga fake news. Ang hinahaditan ta, baka sa maabot na eleksyon, magparadakol ini. Asin magparibaraw sa isip kan mga butante na dailugod makapiling tultul. Tan mga nakuko ang impormasyon anas makararoot asin puro kaputikan. Di man pati sa to, igwa man kita mga kababayan. At ang kung minsan may inadalan, pigihiling tang disintima na tao, aram ng fake news, obvious ng fake news, para share pa man yan. Mga tugang, kang panahon na mayo pa daning gobyerno. Duwang grupo nin tao ang nagdidiskusyon. Ano nga kay puwang kan tao o na mag-organisar ng gobyerno? Ang sabi kan sarong grupo, dahil na nga kaipuhan dahil ang tao by nature, anghel ang bubuoton, asintultul ang kaisipan. Sabi man kan sarong grupo, ay dapat nga may gobyerno para may mag-control tadakol sa taoan dahil sa intereses personal. Dapat kontrolon
ta nag-iisip nin maraot na pirmi sa kapwa. Tama mga tugang si sarong grupo na nagsabing dapat may gobyerno. Kaya ngunyan igwan ng gobyerno ang mga nasyones. Tama na nagluwas mga tugang. Ang propestong regulasyon na pigpaluwas ka na kaaging mga aldaw, na iristro ang mga binabakal na mga SIM card, kan cellphone. As in, ilimit sa sarusa ng Facebook account sa kada tao. As in, da itugutan ang magparagiribo nin fake or fictitious FB account para mapundo na naglalalang fake news sa social media. Dapat mga tugang ma-identify ang mga irresponsabling nagagamit kan mga makabagong teknolohiya sa kalukuhan. Uyong kita na i-regulate kang gobyerno ang pagbenta ng mga SIM card. Ilista kung isa'y nagbakal ka ni ining number na ni kung sa'y naka-assign. Arog kang pagpapatakod na kahit kan telepono na ang pagpatakod nakalista sa telephone company kung ining number na ni isa'y nagagamit ka ni. Tangani mga tugang ma-identify ang nagigibo ng mga kalukuhan. Isa hiling ta sa tultol ng mga tao garumayo man ining epekto, ining pag-iisipan na ining propestong regulasyon. Takong tultol kan tao da ikaw na paraisip na inigigibuhon mo sa kalukuhan. Alagad mga tugang sa mga raot na tao. Ini ang paagi para ang asenso sa teknolohiya dai maggamit sa mga kaputikan asin panloloko. Aldaw Banwaan, ang pagdisarollar kan nangingenot na isyu kan aldaw, ang pagkuha kan pulso kan Banwaan. Dili sa programang Aldaw Banwaan sa 97.5 Bangon OKFM. Gusto ko, okay ka. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay